Lárigiñe lariñaguni Hesusu sun katei le, aba larihin sielun, aba lariñagun: Núguchi, chülüha nidaani, ruba uéiriguni lun biraü, ru lámuga giñe biraü uéiriguni bun. Rúhadibu ubafu lun biraü hawagu sun gürigia, lun líchugun ibagari magumuchaditi houn ha bíchugubaña lun. Anihán lébunabei ibagari le magumuchaditi, lun hasubudirunibu buguya le Bungiu ábanrügüti, le inarüniti, luma lun hasubudirunina au Hesukrístu le bóunahabei. Rúhatina uéiriguni bun ya ubouagu, gumuna giñe le uágubei bóunahana. Guentóti Núguchi, rubei uéiriguni le meme meha nánibei buma lubaragiñe meha ñein lan ubóu. Subudigüda naali houn ha basagarubaña lídangiñe ubóu lun bíchuguniña nun kátabu lan. Bánigu meha, aba bíchuguniña nun, ani ñǘdüntiña lau le bubeibei. Guentó, subudi hamaali luagu sun lan le bíchugubei nun búmagiñe lan liábiña. Ru naali uganu le bíchugubei nun houn ani resibi hamuti. Ani subudi hamaali luagu inarüni lan luagu búmagiñe lan niábiña. Afiñeña giñe luagu buguya lan óunahabalina. Ayumuraguatina bun hawagu, mayumuraguntina hawagu lánigu ubóu. Nayumuragun hawagu ha bíchugubaña nun, ladüga bani hamá. Sun le nani, bani; le bani, nani. Ani arihúati nuéirigun hadan. Au merededina ubouagu, anhein hagía herederuba. Au néibuga bumoun, Núguchi sánduti, góunigibaña ha bíchugubaña nun lau bubafu, lun lidan hamá aban le tímatimati kei au buma. Dan meha le hama nan ubouagu, góunigi numutiña meha ha bíchugubaña nun lau bubafu. Meferidirútina ni aban hádangiñe luéidigiñe le meha féridihalibei lun lagunfulirun le burúañubei tidan bererun. Guentó, néibuga liñeinhin bubéi luagu anahawa lan ubouagu ariñaga numuti burí katei le lun habuinchun lau ugundani meme le nuágubei. Ru naali bererun houn, aba heyeragudun lun ubóu, ladüga mama hamá lánigu ubóu ítara keisi mama nan lánigu ubóu. Mamuriahatina buma lun basagaruniña ubouagugiñe. Namuriaha buma lun bóunigiruniña luéi wuribani, ítara kei mama nan lani ubóu le, mama giñe lani ubóu hagía. Deregeguagüdabaña houngua bun lau lubafu bererun le inarünibei. Kei bóunahanina hadoun lánigu ubóu lau uganua lánina asalbaruni, ítara giñe nóunahani hadoun lánigu ubóu. Ani deregeguatina nungua bun hawagu, lun giñe hederegeragun houngua bun le tímatimati. Mámarügü ñein hawagu namuriaha buma. Amuriahatina giñe hawagu ha lunbaña hafiñerun nuagu danme le haganbuni uganu hámagiñe. Amuriahatina buma lun lidan hamá aban sun hagía, lun ábanmeme hamá wama kei au buma, buguya numa, lun lidan hamá aban buidu buidu, lun lafiñerun ubóu luagu bóunahan nan. Ru naali uéiriguni le meme bíchugubei nun houn, lun ábanmeme hamá kei ábanmeme wamá au buma. Au hadan, buguya nidan, lun hayabin lun ábanmemebaña lan buidu buidu, subudi láamugei ubóu luagu bóunahan lan au, ani hínsiñe hamá bun saragu kei nínsiñe bun. Núguchi, buguya íchugubaliña nun, busentina lun númabaña lan le ñein numuti, lun harihini uéiriguni le bíchugubei nun, ladüga hínsiñegubañadina bun lubaragiñe ladügǘniwa ubóu. Núguchi richáguati, ibidiñetibu houn lílana ubóu, gama lumoun, subuditibu nun, subudi hamaali giñe wügüriña ha luagu bóunahan lan au. Subudigüda naali houn kátabu lan, ani nasubudiragüdamemebadibu lun ñein lan ínsiñeni le buágubei nun hadan, lun giñe ñein nan hadan.